Nggak bisa tong, ditutup jalanannya. Ya. Encang, encing, enya, babe, emak, baba, empo, abang semuanya. Gimana kabarnya semua? Biar pada sehat ya Bang Kiwir. Kali ini cuman mau ngasih tahu kalau aja ada penutupan jalan sementara lantaran ada perbaikan jalan ame salurannya juga di area Jalan Palakali Raya depan Kuran Kukusan, akses pintu Kukel kampus UI. Ya, jadi biar pade nge. Bang Kiwir oke. Wahid Isnain Salis Arba 4321, back on my channel Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Kiwir mantap, lanjutkan. Sip. Ya, jadi Bang Kiwir udah melipir, udah nebak di Jalan Palakali Raya, kisaran Palakali Raya deket pintu kuning Kukel. Pintu Kukel yang ada di dekat Kelurahan Kukusan ini jalanannya lagi dibenerin, nah, atau lagi diperbaikin, termasuk salurannya. Jadi yang suka pada liwat mari biar pada nggak pada tahu gitu. Ini kalau nggak salah sampai tanggal 22 Desember nanti. Ya, jalanannya ditutup. Jadi dari yang mau menuju Beji sama Tanah Baru itu untuk roda 2. Ini info LPM Kukusan mulai 8 Desember sampai 22 Desember 2021 ditutup. Ini jalan masuk UI ditutup. Ya, ini gerbang masuk UI. Jadi ada orang lagi ngegawain perbaikan jalan. Ini kondisi jalanannya. Ya Bang, ini ada penutupan jalan Bang ya? Iya. Ini Abang dengan siapa Bang? Dengan saya Ilham. Ilham ini petugas di kampus UI Bang ya? Oke. Ya, makasih Bang ya. Masuk UI-nya. Nah, ini jalanannya lagi dirapihin. Ini mulai tanggal 8 kemarin Pak ya? Kurang tahu ya. Ya ini sampai deket depan kelurahan ya. Yang pada gawe lagi pada bebenah ya, bebenah kayak mama. Nah itu di depan kelurahannya jalanannya diserung, jadi ditutup. Nah ini kantor kelurahan Kukusan. Iya diserung, ini kantor kelurahan Kukusan. Ini rencananya kelarnya sampai kapan ya Pak? Kalau saya mungkinan ini nggak sampai 10 hari Pak. Nggak sampai 10 hari ya. Ini kan tanggal 11 nih. Iya. Pengecorannya ini kapan Pak kira-kira? Nanti malam mulai ada pengecoran. Nanti malam mulai ada pengecoran ya. Oke, makasih Pak ya. Ya. Channel oke. Jadi yang biasa alang-iling ngeliwatin jalan ini Palakali khususnya biar pada enggak pada tahu. Oke? Nggak bisa tong, ditutup jalanannya. Ya. Jadi gitu be yang bisa Bang Kiwir sampaikan. Doain biar sehat, ketemu lagi Bang Kiwir nibla lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.